Princess pa yan? Parang di ang princess yan eh. Princess. Para princess. Princess, ali. Ali, princess. Ako sa dress. Ayos na. Picture. Ako sa dress. Yabang ah. Harap kay daddy. Harap kay daddy. Harap kay daddy. Parang mumu. Parang mumu. Ay, parang mumu daw. Oh, ayos. Dapat princess. Ay, sige, may mumu dyan. Princess, eat na.